Me llamo Ismael Galvez Galvez. Desde hace 43 años soy guardaparque de la Reserva de la Biosfera del Triunfo en Chiapas, México. Trabajo para la Comisión Nacional de Áreas Naturales Protegidas. Me siento sumamente feliz y agradecido por haber adquirido este premio internacional de guardaparques del 2023. Agradezco a la IUCN y a ProNatura Sur por haberme postulado. Y este premio servirá para la contribución de compras de equipamiento y material para realizar nuestros trabajos de protección en la reserva. Y agradezco a todos mis compañeros de trabajo por seguir protegiendo a esta maravillosa reserva de la Biosfera del Triunfo, donde habitan muchas especies importantes como es el quetzal y el pavón. Gracias. Secretaría de Medio Ambiente y Recursos Naturales.